Jo, a gdy jsem potom do Kočebuza přišel, no aj, najprve mi to všetko tiež veľké veselo činilo, ze z tej ruštiny miach ja najprve, no nic čeže, ale Gerard Mučiš byše ja dobro vuča přede mnou tiež, no. A tam miach ja som chytro pracovať, zo bych ten spad nebyl bo wielka wulki. No a ja to prawie kaž to je było, nic? To je taka wiec. No a potom tam jestem też započalo, poprav Mižo v Dešanku, by se tam prejne vabenie, zobe niže drugie šel, a to chcem mi mieć na centralną radu FTJ do Bardynia. A to je przyszło runnie czasu, gdzieś by się moja żona sama odruła iża. A macie bydlenie tam zabnie? Nie, to dobyś jeść. A się pomożecie zabić, ja mam ją dobre bydlenie. Som był wtedy w tej AWG, tym društwie, tych bydlenskim društwie, nic. A ponia nie ponia, to są mi ja zazwolili. A gdyż ja przyjdzie potem do Kočebuza, po wiesnym czasu, potem, gdy się započało z tym tłumaczeniem z ruszczyny, przyjdzie się też zas w obwodny szulski raz ke mnie, ty poskajú, no. My cię poskiczymy nieplanowaną aspiranturu, ale potem ty podpiszesz, gdyż masz doktora gdzieś do Bardynia. A nitko však miestem trošku wiedział, kad ten zajac zbieži, kaj se tak ne pravi. Prejne prašenie bydlenie nie. Drugie prašenie što a kak potom. Ja pravim, potom možete se zabić. A to su mi išće bile zazvozali. Išće bile. Me pak přitom tež přezvoušlo nic jenož to bydlenie, ale tež to druhé. Ja wiedziach tedyż, no cyle jasne, gdyż ty do Bardynia pójdziesz, możesz wszystko to, coś si popraw se przede zaryć, a tak dalej czynić, to możesz zabić. To tam żenie nie będzie, a to też nie by zostało. A to dla mnie dzięca też jeszcze zbożony, że to nie jestem czynił.